Иштта болх бо нохчий кхузахь, покемонаш луьйчу буьйсанна, ара шайн секьюрити болх бо бохуш. Францехь гӀо Ӏайла дац. Давай, иштта дукха покемонаш лийца мегар ма вац цхьа буьйсанна. Иштта дукха. Юкарино. Иштта да ду кхайра дуьне. А Карино не, ма ту вайт ла, ма ян. Кари, Карин. Ага, ага. Хьажийта. Ага. И хӀара покебол шаьш ма еза. Иштта болх бо хӀокху секьюрити, да? Аргуш вуй шу секьюрити бохуш. Ахча лохкхьаьнна ю. Кхин хӀун болх беш? Нах къахьоьгу кхаьрий, аьтта доккху. Кхин цхьаъ карийша хӀун веш? Всё. А? Тоьар ду хӀокху тӀехь. Нохчохь бара хӀо болх бан безаш. Эх. Хьаделла кхаьрна дуьне. ДӀадо хӀокху тӀехь сацо чӀогӀа хала болх бу кхеран беш. Компьютер тӀехь хевшина Ӏаш.